pagi. Waalaikumsalam, sis. Pagi. Ibu, saya boleh lihat dulu pergelangan tangannya. Ibu boleh sebutkan nama dan tanggal lahirnya. Cherry 19 Juli 2004. Baik, sudah sesuai ya Ibu. Sebelumnya perkenalkan, saya Perawat Nela. Saya yang bertugas di ruangan ini pada pukul 7 sampai 12 siang nanti. Untuk Ibu sekarang bagaimana Ibu keadaannya? Alhamdulillah, mendingan sis. Tapi tadi tidurnya agak terganggu. Kenapa itu terganggunya? Nggak bisa tidur soalnya tembangannya gatel-gatel. Oh iya. Jadi Ibu ya, hari ini saya akan membantu Ibu mengeluarkan dahak ya. Itu batuk efektif. Untuk batuk efektif nanti biar dahaknya keluar, biar tidak gatal lagi, terus pernapasan Ibunya jadi lancar. Untuk waktunya sekitar 10 sampai 12 menit aja. Apakah Ibu bersedia? Untuk prosedurnya nanti saya jelaskan sambil melakukan tindakan saja Ibu ya. Sebelum itu saya tutup dulu sampiran ya Bu. Untuk suhunya Ibu bagaimana? Mau dinaikkan atau diturunkan? Sudah cukup? Untuk penerangannya? Kalau begitu saya siapkan dulu alatnya ya. Iya mana aja? Ngantuk sih, nggak nanya. Mana cuy? Ya. Nah Ibu, jadi untuk tindakannya yang pertama Ibu nanti lakukan nafas dalam ya Bu. Nafas dalam itu jadi Ibu menghirup udara lewat hidung, ditahan 3 detik, lalu dihembuskan lewat mulut ya Bu ya. Ngerti Bu? Nah nanti itu dilakukan 3-5 untuk yang terakhir, yang kelima itu nanti pas Ibu menghirup udara ditahan dulu, habis itu langsung dibatukan ya Bu ya, supaya dahaknya bisa keluar. Nanti untuk dahaknya dikeluarkan di sini ya Bu ya. Nah itu tujuannya untuk ditahan itu supaya otot perut atau diafragma Ibu nanti tertahan dan nanti akan menimbulkan refleks untuk batuk ya Bu ya. Apakah Ibu mengerti atau ada yang ditanyakan dulu? Oh kalau itu pasti batuk Bu, soalnya kan nanti ditahan dulu ya. Jadi nanti otot perutnya tuh ditahan dan itu teh nanti akan menimbulkan refleks gitu Bu ya. Pasti itu mau pasti batuk gitu. Baik, sebelum itu saya atur dulu posisinya menjadi duduk ya Bu ya. Baik. Saya naikkan dulu bednya. Oh ya. Sudah nyaman Ibu? Saya pasangkan dulu tanduk ya di daerah perut Ibu supaya ini bisa menahan perut Ibu. Permisi Ibu, pasang. Nah untuk di depannya saya pakaikan bantalan ini ya Bu ya. Boleh saya ambil dulu Bu? Ini saya simpan di sini. Ibu nanti pegang yang kuat ya. Ditahan. Ya, tahan ya. Nah mulai ya Ibu ya. Ibu bisa tarik nafas, bisa dicontohkan. Tarik nafas lewat hidung. Tahan dulu 3 detik. Habis itu hembuskan lewat mulut ya. Seperti itu. Boleh Ibu? Silakan. Oh. Tahan dulu. 1, 2, 3. Sedikit. Tambah lagi. Kalau sampai bawah. Benar. 1, 2, 3. Tidur.
Lagi 1, 2, 3 keluarkan. Dari bawah. Nah ibu untuk yang terakhir bantukan ya. Boleh 1. Tarik nafas ibu. 1, 2, 3. Udah? Lagi. Ini ibu untuk minumnya air hangat ya bu ya. Udah. Bersihkan dulu mulutnya. Bersih ibu. Bagaimana ibu sekarang? Dahaknya sudah keluar ya? Apa masih gatal atau enggak? tapi masih ada Masih ada ya? Jadi saya cek dulu ya bu ya. Ada ibu permisi bu. Saya cek dulu. Tarik nafas ibu. Keluarkan. Lagi bu. Jadi ya bu ya, darahnya belum keluar semua ya, masih ada. Tadi ada suara darahnya. Untuk sekarang bentuk efektifnya sudah ya bu ya. Nanti kalau ibu mau melakukan lagi, boleh nanti panggil saya saja atau nanti saya mengedukasi keluarga ibu ya kalau sudah datang supaya bisa dilakukan oleh keluarga ibu juga. Baik ibu, saya ambil lagi ya handuknya. Handuknya saya isi dulu. Nyaman? Baik ibu, tindakannya sudah selesai ya, saya catat dulu. Baik, sekarang ibu gimana perasaannya ibu? Alhamdulillah ya bu ya. Jadi kalau misalkan masih banyak dahaknya, saya akan kembali ke sini ya bu ya, melakukan bentuk efektif lagi. Nanti saya akan kembali lagi ibu ke sini pada pukul 12 untuk melakukan pemberian obat ya, obat batuk pada ibu. Waktunya sekitar 5 menit saja, pakai ibu bersedia. Dan kalau begitu saya izin pamit dulu ya ke ruang perawat tadi. Nanti kalau ada yang ingin ditanyakan atau yang dibutuhkan sama ibu, boleh nanti kalau ibu menghubungi saya di ruang perawat atau ibu melakukan telepon dari samping ibu ya. Untuk posisinya ibu mau diturunkan lagi, saya turunkan lagi ya bu ya.